Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Governu Inglaterra oferese prémiu sertifikadu ba timoroan Celso Oliveira. Prémiu sertifikadu ne'ebé Governu Inglaterra oferese ba Prezidente Komunidade Timoroan iha Inglaterra, Celso Oliveira ne'e, hanesan rekoñesimentu ida ba servisu ne'ebé nia hala'o durante ne'e. Prémiu sertifikadu ne'e, tinan-tinan governu entrega ba rezidente sira ne'ebé hala'o servisu ho governu liuhusi kriasaun grupu komunidade. Celso hatutan, Governu Inglaterra rekoñese no atribui prémiu ne'e tanba Asosiasaun Timoroan iha Peterborough durante tinan 11 nia laran lori mudansa barak tebes ba timoroan sira-nia moris, no sempre hamriik iha liña frente hodi fó suporta ba timoroan hotu durante tempu pandemia COVID-19. Prémiu sertifikadu ne'e entrega diretamente husi Konsuladu Peterborough, Stephen Lane. Asosiasaun Timoroan iha Peterborough harii iha loron 27 fulan Fevereiru tinan 2010, ho objetivu atu fó suporta ba família timoroan iha Peterborough. Durante ne'e, Asosiasaun Timoroan iha Peterborough estabelese servisu hodi fornese orientasaun no akonsellamentu ba membru komunidade, dezenvolve espíritu komunidade no ajuda integrasaun komunidade, promove kultura ho atividade desportiva, fornese mós akonsellamentu iha sentru komunitáriu. Leopoldina de Carvalho, GMN.